Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya zedún báiyain, hókkor báiyain asó, onoralla beci beci dua gorir. Koumor hédmot mout foijjonto gorát táko. Duniyai fafon, ahérato fafon. Toi ehón hotá onora channel banai banaiyóre, Borma loiyóre, Mog loiyóre, aijja 2 bosór foijjonto maramari gorér héen hoóddiya. Yián sobse foila boro golot hotá yián. Aijjó foijjonto tará saádde ki, yián de asé, Mogore de asé, hábala gorí don, hókumot banai don. Duniyare dahái dahái añára lorai gorí, falana gorí, dosana gorí, héen ten hoi, Mogore hókumot banai don, tarár mancá yián. Bormar hókumotor duara hókumot lori giyói hétolla Allaye tarár uore azab ókkol aní diyé. Arkanore kampani kiyólla banaiye Bormar hókumote? Arkan ziyán niki asé, yiánore kampani kiyólla banaiye? Yián age demakor mazé lo. Yián de Arkan, ére kampani kiyólla banaiye? Zodi koumore cánti doinna zodi óito, koumore koum buli hoi bukot loiyóre zodi ham goitto, edún fitna iín uiththó né? Fitna iín goráiye hone? Bormar hókumote. Rekain firini banaiye banaiye. Ehón Bormaye ikela di giyé goi. Bormaye hoóde, Moge hoóde, 14 thonore hoóde kobza goijjé. Híin añára Ruáingar dalal ókkolor torfóttun abas neeler. Ruáingar dalal ókkolor torfóttun abas neelli. Híyan buzá no foribó né kiyólla hoiyé? Kiyólla goródde híyan buzá no foribó? Ítara zodi faitto buli óro Mogore háwala gorí di felaito. Ói, añárattú Mogor logi giyói héen hoitó ba. Mogor ham solto de duni Borma adde Mogor. Ehóno aijjó tuáñr ki asé eçé? Yián hoó sai. Rekain firini óile ítara Moge de asé abar Arkan Army buli hoi nam kiyá diyé? Fuañre fuañre misá hotá soóya. Arkan Army buli hoi nam kiyá diyé? Rekain Army hone zon accíl? Iín politics dúka. Iínor mazé añára fura hók loi, right loi za foribó, añára Rohingya zaga, Rohingya tó alok gorá foribó báiyain. Tuáñra honódin cánti no dibó ítara. Duniyare deháiyore sábai dehái, óttu eddila goríbo, untú bútottu óde zulum gorá táibo. Etolla añárattú zinni hátiyar dóijje, iín hókumotor ham gorá foribó ítarattún. Toi cánti faiba de. Rohingya koumottún Rohingya koumore sóola foribó. Toi cánti faiba de. Gulami hotá ar no hoiyó. Moge loi zaibó, Bormaye loi zaibó, iín no hoiyó ar. Bormattú zodi mone hoódde óile, aññí beggún foóila no buzí, aññí Arkanore Arkan Rekain firini hári di félailam. Rohingya hoódiba Rohingya tayensa, Arkanor zominot tuáñra sóolo goi. Aññí hókumot goijjum. Héen hoódde óile híyan añára razi así de. Edún lali kiyólla baçódde? Rohingyar dalal ókkol zendilla asé tuáñrare hoóidde. Dalali gorí félai dóu goi. Ín kessú no. Aijjó kiyá buzí no farór? Aijjó kiyá gulami abas dór? Tará otó duggúa. Zetúdin foijjonto no fare, etúdin foijjonto tará héndilla gorá táibo. Koum ibáre gulam banai no fare, etúdin gorá táibo. Ar Rohingyar bútore dalal hon no buzíba. Ruáingar naingan za hoó de, híba ek lombor sobse foila dalal híte. Híte añár baf uggúa, fua uggúa, zibá uggúa. Gulam banaibálla saz dine. Foicá loi ende fúda no. Bormar foicá loi ero. Mogor foicá loi. Etolla inor uore kéyal gora foribó onorattú. Añárattú honó kiyór giya óile zana forer. Bormaye añárar ziyán niki añárar hók loi félaiye. Yián duniyair mazé, duniyaire zanaiyóre retumás tiañ goittó hoó. Háliya Mog ín táibo goi. Aijjó foijjonto kalla Mog musolmanor zagare aniyóre barak gorí der, on gorer, en gorer, ín lali kella baçaudde. Hé? Ín háre hoódde? Háre buzódde? Te age baçi diyé de no né? Beggún de félai de no né? Ruáingattú hári loi loi ero. Eçe Mog hottá accíl eçe? Mogor zaga hottá accíl? Zedún zadi bainde Ruáinga zobinor mazé, zedún iskul bainde Ruáinga zobinor mazé, zedún zadi ma musáda goijjé Ruáinga goijjé de, zedún iskul bainde Ruáinga goijjé de. Eçe Mog hontú faiba? Bacá Mog hodún aniyóre tuáñrare hótom goríbolla tarare ainné de, ín hone goijjé? Bormar hókumote goijjé. Duc kár? Bormar hókumotor. Mogor kiyá duc óito? Tuáñre dile tuñí fúta besa kina ói zargói de no né? Tuñí musolman hoó de no né? Musolman tú dinottú fárai zargói de no né? Yián tú maiyafua uggúa uçiyóre, maiyafua sóbi yián hoçé giyói. Maiyafua uggúa uçiyóre, forda kiyólla luwa foredde? Elóm añáre no zane niki? On niki, en niki, hoódde. Yían magi húntu uiththé. Anuaijjar magi uggúa asé uá. Yá uggúa magi yá. Ibá honó forda loiyé de no. Ibá rait faibolla buli ar cítkale beráiye de. Kiyá híba fordar hotá hoiyé de, fordar inkar goijjé de no. Din Islamor inkar goijjé de no. Ibá ó de Anuaijja magi dile de. Maiyafuainde facility kiyólla no loitá, no dito. Ruáinga koumor elómdar zendilla maiyafua uggúa morotfua beggún ham asé de no nai ítaralla. Mogor hókumot ki ówa foribó? Ruáingar ówa foribó. Tuáñrare sómala foribó. Tóile tuáñra iskul fori faribá, elóm fori faribá, gúm gorí faribá. Toi tuáñra zodi sóoilla no táile, sóoilla no táile óile, zedún elóm foijjé de maiyafuain ókkol beggún zenakur maiyafuain no? Tuáñra hodún maincé át diyé héçe, zaga híyanot. Sai hoó sai, hono basi faijjó sai hoó sai, hoi aiyó. Te tuáñrare zena gorí din Islamore báñgiyóre, tuáñrare elóm foittó hone hoiyé? Din Islam ín asé niki? Zena gorá goré fas óiyo. Tuáñra hodún gulam? Te hétolla hoóidde báiyain, ín tin cúri de feloni, etek goitte goitte demak, e koumor hotá, e demak homa golti golti demak kúta hóraf ói zabe. Tobe yó dua eggúa foribá. Ze honikiyóttu demak zasé córe giyé goi héndilla uáin en golti golti. Zodi tuáñra musolman ódde óile, fañs ottó nomaz daiman foródde óile, tin tosbí ada gorí, sinar uttú engori hát diyóre, يا قوي القادر المقتدر قوّني قلبي. Híba hán motto fori sinar mafut ódde óile, jowal delete goijjé fán, zendilla jowal asé, jowalore ragom mari maille mottor hótom ói zagói de no né, masaha ói zagói de no né. Héndilla saf gorí tuáñr kolbor mazé ziín niki oinno diyan ókkol goillé hín beggún saf gorí finish zaibói goi. Dusra nombor mazé ekkán hotá báiyain, onora rifuzittún Hotá ettiri tuló diya, onora sur dóro, dhaháit dóro, bodmac dóro, zibá boggi. Manúic íba, íbar nam, íbar bafor nam, íte hon farar, híin detail hoi baade. Híbare zulum goijjé de yían hoiba, hone ki goijjé de yían hoiba. Monzakka manúic uggúa neça diyóre, maiyafua uggúa neça di, morotfua uggúa neça diyóre, more zulum goredde, more maredde, héen hoilé híin noóibo. Híin añára honódin biccác no zai. Híin beiman ókkole banai fare endilla. Duhabas ókkole banai fare. Utani fata asé de no, utani fata. Utani fata asé de no? Utani fata fiçor mazé dholiyóre engori dile dóriye ebbe híin maijjé fán óibo. Zodi honó ekkán political goittó mone hoódde óile, duha dito mone hoódde óile, utani fata loiyóre engori dholi diba, hengoriya. Honó ekkán ham ókkol héndilla ham gorá foré hoilé, utani fata loi dholi diyóre engori zikká loi zaiba hikká maijjé fán goi fuli zaibói. Inte héçe faiba. Tuáñra farar mazé roiyó de na. Honó ekkán politics goittó mone hoódde óile, héndilla gorí fariba. Politics or híyan jaiz, osubida nai. Eçé hodún no de hodún hotá, ói de hodún hotá, ziín tuáñra tuló, detail diyóre. Tar nam, tar bafor nam, farar nam, beggún loi baade manúic íbare endilla zulum goredde, folna goredde, híin hoi fariba de. Honó ekkán hotá no hoi. Baade ende de asé endilla ekkán óiye de bóle, Rohingya endilla goijjé de bóle, eé? Sur goillé Rohingya, bodmaci goillé Rohingya, dali Rohingya, dhahati goillé Rohingya, eé? Duha dile Rohingya, kiyólla en goredde? Nizor koumor de asé ki nam hoó, izzot tán kiyólla félai dór? Aijjó tuáñra Rohingya no óiyo. Ziín Rohingyar hédmot gorér, Rohingya hókolla, right olla hédmot gorér, hítara Rohingya de. Tuáñra beggún Rohingya no. Híyan buzí lowa foribó age. Fanit fori zailé mori zailé yó Rohingya, dar goi de héçe moillé yó Rohingya, híin no, honódin ói no fare híin. Zitara Rohingyalla hédmot gorér, right olla hédmot gorér, manúic Rohingya de. Hétolla Allar waste ín torika félai dógoi. Duha ar noiddo. Beci beci duha diyóre háiye Rohingya koumore. Ín isab kitab óibo eddin. Ehón kiyólla hoitam? Zedin tuáñrar hókumot boibo, tuáñra right faiba, hédin isab kitab óibo. Mone mone buzór falla. Aññí president, aññí leader, aññí falana, aññí dasana. Honóki leader boni no fariba. Koumor hédmot no goró de óile honóki leader boni no fariba. Koumore duha diyo de óile honóki leader boni no fariba. Hé hotálla, bazi ókkol, báiyain ókkol, ze zeddúr lame hé, zeddúr lame héddur bizi en hoiyé de no fúno, ham endilla. Duniyair mazé mesal ókkol asé. Edún mokhlukat kiyólla banaiye Allaye? Sai hoó sai. Hodún mokhlukat kiyólla banaiye de ín? Hín sai saiyóre Allaré sinibolla. Híyan elóm. Uggúa elóm asé de, Kurani elóm. Yíanoré cíkito hoiyé de Allaye. تعلم العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Hé? Hoddúr elóm foron foroz? Háram adde hálal imtiyaz gorí faribán. Elóm foron foroz. Tuñí elóm foitte foitte digiri loiyó. Tuñí háram hálal no sinó, tor elóm ki tolla faida óiye né? Tui cóitan eri, ibilis eri. Tui ibilis eri. Tui mone hoilé Buhári fora. Dhoóñr alem ó. Tor elome faida no dibo. Etolla amol goríbolla to Allah taala toufik douk, beggúne amol goríbolla kucíc goró. Duha deha in cúri de felo goi. Te etolla Allah ye beggúnore hedayet douk. Koumor hókor mazé zetodin foijjonto hók no fai, right no fai, etodin foijjonto nize yó mujahed bonibolla, ar bái indore mujahed banaibolla añára kucíc gorí. Ar ziíne no farir, híine dua gorí. Foisa di no farir, zubane di no farir, demake di no farir, mujahed boni no farir, manúic híine dua gorí. Yián zani de, eçé ther feter, duha, in ar no goijjó. E no besinna, tui uçá, tottú corom no lage? Hé? Tottú corom no lage? Fura bosór, 8 bosór de asé, kinan hoó tablet besi besi manúic maijjó. Yá motto de asé, añí mujahed buli hoiyóre, murar bútore goliyóre, foto kotá tuliyóre, koumor bácon dodde. Corom no lage tottú? Tui age kalma fori musolman ó. Aijja musolman no, tottú aijja musolmanor cokol no nele ciyar mazé. Musolman ói, Rohingya koumor fartir tartir nam no dóribi. Rohingya koumor zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, eçé 50 52 guruf óiye buli hoór. Eçé honó gurufór mazé eró, tui cóñço óiyoró, tui uggúa mujahed boniyoró, tarár fúañti ham gorgói. Te toré añára manúic hoiyé de, insán hoiyé de, ehón insán no, háiwanor bútore tuáñra. 8 bosór foijjonto koumoré zulum goijjó, háitto, maijjó, zulum goijjó, dhahaiti goijjó, hárami ham goijjó, tablet beiccó. Yá de asé, fartir dawot dodde. Eçé hodún asé yá bar mulukor mazé yá. Bodmacor fuain. Mujahed banodde, foisa diyoró. Foisa di mujahed banodde no. Mujahedor tonhá buda nai. Hín amire dede, ate tula, hórsa dede. Tuáñr fuain saiyóre, tuáñr hóssa saiyóre, mokoror goríyo dede. Ín cúri de felogói. Ín cúri de felogói ham. Duha noiddo. Uite falana bole, uite dosana bole, uite RSO bole. To RSO to aijja 45 bosór futo maijjó, seng maijjó, hín nai ne. Hín dahót diri. Tuáñra goli óre ham goródde hó. Bangladecót táiyore futo dahái dibo. Tuáñra Bangladecót táini faribá. Ankari thaimot Bangladecót táini faribá honókiye. Fatar furottú tulibo Bangladece. Añárar dec cúda no táibo yián Bangladec. E sur dhahait bodmaici zodi sóolot dóile. Allah hedayet douk. Cóñço boniyóre, pablik boniyóre, mujahedor maguliyóre, sáñt diyóre ham goródde óile tuáñra koum hoiyúm de. Añára koum fúda no hoiyúm, fartir nam dórodde óile koum no hoiyúm tuáñrare. Arakan Rohingya Salvation Armyttú 52 farti asé, guruf asé. Héçe bútore goliyóre ham gorógoi. Añárattú tuáñrar dóil farti no lager. Sur bodmac farti no lager hín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.